Neli mane alangli MLA batai kethom kemang lo. Sarupathar arat pen nanglo. Teka chorsa nang na, sitame Bokajan adangpi arat atum alangphan nonlo. Bang aso Sarupathar arat ta alangliphan isi lapen EM paman pin labangso kerap pilo. Non bang ke. Lasi ahok ahak bang aso pini pen Bharat adet pi ta BJP a-government, alam utha Assam along ta BJP a-government, pini Karbi Anglong along ta Doctor Tuliram Ronghang a-government, itum ingtangrak si do. Keklem kedam chirungchit, keklem kedam ni-okprungchit, labangso ahut abang ke, jokot hei ta, Kadom Baideo along cherapdunsi, Sarupathar arat aphan inghon nangja ponlo don marli, pusi neli ke pini alangliphan sudang itu. Lasi akeong alam pupelo. Pini ilitum non ephrang lang jani. Tangte nangli kopi aning kangsam sek kethedung kedo si APHLC party along kache-olo lo? Nangtum Kadom Baideo along cherapdunnon, jakong pirnon, horang pirnon, Doctor Tuliram Ronghang ke keja along ilitum kengkam chepajodun, som ra ilitum jakong horang pirnon, pen Karbi Anglong chingthurvekpo, pen than unelo, itum pini BJP a-government lubom lubomsi Karbi Anglong arat ta chingthur-olo, pirthe adang along inong enam do pusi pilok heng. Si don marli, nangtum aphan puthot abangphutin aphan pini amei along lam isi pini. Then nanglitum pini APHLC a-party. Api bonpot, nangtum abangphutin ke neli chorlongsi ilam ding kardom, kardom. Tangte nanglitum bang ko-an APHLC a-party pen pini nangchepe-okdun ke? Pini ke nelitum ke pini bang 100 ra bang 15. Choro. Choro. Howraghat MLA Dorsing Ronghang arni ilitum aphan jumesen pen pasikte to thai lang mane sitame lang si. Lamthe ma pini bang nang thek cholo. Tangte nangli labangso achatai along pen APHLC atum aphan kopilo kipu kangtung ke? Kipu kangtung. Tangte non, ilitum thanlo. Central mate ang aphan lunjir si party pon ko ilitum kachepon alunsepi, nongdam kachetha alunsepi, Robina Kropi akhai pi alun kasi non lunjir arju pon ko. Ai lam aputhak bang ke, mane neli ning bang bangso pen ilitum ajoine masi pini bang ke kachinghon ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan kepanon pen. Sarupathar kedam time ahut Congress atum election agent lapen ako election agent pen 22 nong Sarupathar along neli MCC Congress a-president lo. Lapen pini neli pi apotsi BJP solo neli kedamtang mane Jagat Sing Engti alangli ningkan 15 EM chudet pusitame non puthot ako Congress along puthot si neli ning ingsamse si puthot ako BJP along kechevang lapen BJP nelitum ning kedamtang non kedamtang or Karbi Anglong sitame pini arni sitame BJP alanglitum sir Doctor Tuliram Ronghang alangli pen kas keklem Karbi Anglong development pinangan kam our side nelitum kevang arni sitame anote nelitum Sarupathar homosti pachingthurji aphan sir Doctor Tuliram Ronghang nelitum nangrapji pekji. Lasi nelitum ansi aphrang kevang aphan Sarupathar development doji pusi nelitum mathasi pini jogdan. Congress pen chirisi BJP along jogdan. Cholo Bolengthor ke.